kichik tante ro de nung. No, no, no. Musanani phaite ga. Acha. Pushpa, Pushpa Raj. Ne dal video no naina hwnkhe channel subscribe khai tonde. Hello boyapsong, bahai tongbai kha khayo jotono kaham no tongbaina hinoi. Tini ang norokni bagwi haino hai tei kaisa kwtal life story eba biography video tubui phaikha. Tini saboni life story eba biography video hinkhe kwbangma borokno bono Lungi Man hinwi sino. Phiyaba bini real name, bini nickname, bini village, phiyaba bo kada kaijak kha na kaijakya abo bebak borokno saimana muchungo. Hinkhe tini norok ani o video ni bisingtwi no bebak kokthai saimannai. Bini real name rok tamo, bini para borok bebak no saimannai. Aboni bagwi video no choyasak nai tongdi, jotono kaham khe buji mana bagwi. Tai channel o kwtal hinkhe channel subscribe khai ridi, aswkno phaidi hinkhe chwng bini life story video khna bising thangnai. Poilano chwng khnanai bini real name tamo hinkhe, bini real name wngkha Bijon Debbarma, tai bini nickname eba bono para rogo je mung bai ringo, a mung wngkha Phulu, bono para rogo Phulu hinwi ringo. Phaidi hinkhe bayapsong chwng tabuk khnanai chini Lungi Man bini date of birth eba bini achaima tarik buphuru hinkhe bini date of birth eba bini achaima tarik wngkha 6 tarik 9 mas 1999 bo aphuru achaio. Hinkhe bini tabuk present age wngwi tongo 25 plus. Phaidi hinkhe bayapsong chwng tabuk khnanai bini religion eba bini dhormo tamo hinkhe bini religion eba bini dhormo wngkha bo Hindu, tai bini village eba bini para bo jaga hinkhe bini village eba bini para wngkha North Narisara, tai bini district boro hinkhe bini district wngkha Dhalai. Phaidi hinkhe bayapsong chwng tabuk khnanai bini height eba khe chukmarok bwswk hinkhe bini height wngkha 5 feet 6 inch, tai bini weight eba hirikma bwswk hinkhe bini weight wngkha 60 kg, tai bini education eba rwng swrwngmarok bwswk hinkhe bini education eba rwng swrwngma wngkha bo diploma in medical field khlaijak. Tai bini total family member bwswk tong hinkhe bini total family member tongmani char jon tongmani, bini khoroksa member komwi thangkha, abo sabo hinkhe bini babu tabuk je present o tongmani hinkhe bo bini ama, bini dagoto tai chini Bijon tongo, mane khe borok family tabuk total tin jon tongo. Phaidi hinkhe bayapsong chwng tabuk khnanai chini Lungi Man bini hobby tamo tamo hinkhe bini hobby wngkha YouTube tai football. Bo mane khe YouTube khlainani, football thwngnani belai kheno hamjago chini Lungi Man. Tai bini favorite food tamo hinkhe bini favorite food wngkha muya chakhwi tai wak bahan mosdeng. Bo muya chakhwi tai wak bahan mosdeng chanani belai kheno hamjago chini Lungi Man. Tai bini favorite color tamo hinkhe bini favorite color wngkha black tai blue. Phaidi hinkhe chwng tabuk khnanai chini takhuk Lungi Man hinwi sinijagwi tongnai. Bini je Tripura ni singer ni bising bo singer no hamjak hinkhe bo chini Tripura ni bisingo je singer no hamjago a singer ni mung wngkha Manik Debbarma. Tai Tripura rokni bisingo je actor, chini Tripura ni actor ni bisingo bo je actor no hamjago a actor ni mung wngkha James Wangcheng, bo a actor no hamjago. Phaidi hinkhe bayapsong chwng tabuk paithak phaising sokphaikha, phiyaba paithak phaising chwng khnanai chini takhuk Lungi Man bo kada kaijak kha na kaijakya eba khe bini bwrwi de tong kwrwi hinkhe ang abono sanai chini takhuk Lungi Man eba khe chini takhuk Bijon Debbarma hinwi sinijagwi tongnai bo kaijagwi paikha. Norok jodi no bini kaijakmani video nukya kho hinkhe bini channel o thangwi visit khlaiwi naimano je bini kaijakmani video. Phiyaba kwbang borok tabuk question khaino je bo je kaijakmani abo tamo love marriage na arrange marriage kaijago hinkhe ang abono sanai bo love marriage no kaijago, mane khe bo je bwrwi bai hamjago a bwrwi bai no kaijakha hinkhe borok khoroknwi ni je juri photo norok nugwi mankha bahai wngkha abo kisa comment o sadi. Next life story video saboni nang abo comment o sadi and norok jodi no Lungi Man ni video nai bono chajagwi tongo eba bono hamjagwi tongo hinkhe chini o channel no subscribe khaina ta pokdi, tamo hinkhe ang naina muchungo je bwswk jona borok chini Lungi Man no hamjak, aboni bagwi no channel no subscribe khlai ridi. And next life story video saboni nang abo kisa comment o sadi. Video no poilani paithak jora naima bagwi norok jotono paiphlaiya hambai.